Terminología médica de la clase de anatomía impartida por el profesor Osiel Añorbe. ¿Qué es la terminología médica? Todo ramo del conocimiento humano o ciencia necesita crear su propia terminología adecuada a sus necesidades de comunicación y expresión. La terminología médica tiene el propósito de expresar en términos precisos los complejos conceptos e ideas del mundo de la medicina. También tiene como propósito la unificación de criterios. Cada término debe poseer un significado único, aceptado por la comunidad científica, facilitando así el intercambio de información a nivel internacional. Los términos médicos generalmente están formados de radicales, que es la parte principal del término, complementado con prefijos y sufijos derivados de los idiomas griego y latín. ¿Cómo funciona la terminología médica? Los principales procesos de formación de nuevas palabras son por derivación o composición. La derivación puede ser prefijada, que utiliza prefijos griegos y latinos; sufijada, también llamada progresiva, utiliza sufijos nominales que forman sustantivos y adjetivos y sufijos verbales que forman verbos. Parasintética, consiste en la utilización simultánea en una misma palabra de un prefijo y un sufijo. Regresiva, encuentra la palabra primitiva a partir de la derivada. La composición puede ser por yuxtaposición. Las palabras se unen con o sin un guión, sin que ninguna de ellas sufra ninguna modificación. Por aglutinación, ocurre modificación de una o ambas palabras. La mayoría de los términos médicos pueden descomponerse en una o más partes, como raíz. Es el elemento nuclear primitivo de la palabra que le permite su significado o idea central. Radical es la parte de la palabra desprovista de sufijos que puede ser la propia raíz o estar unida a otro elemento. Prefijos, elementos o partículas que se anteponen al radical modificando su sentido. La mayoría son preposiciones o adverbios. Sufijos, elemento o partículas que se posponen al radical formando derivaciones de la misma palabra. Pueden ser nominales como sustantivos y adjetivos o verbales. Disinesia, elementos que al final de la palabra indicativa de una inflexión nominal, ya sea de género o número, o verbal como tiempo, modo, número, persona, etc. La mayoría de los términos son una combinación de palabras que describen partes del cuerpo, función o condición. Hay términos básicos, como la raíz, que se repiten con significados diferentes usando prefijos y sufijos. Los términos médicos no necesariamente deben contener prefijos o sufijos. La palabra pericarditis, que denota la inflamación de la membrana externa del corazón, llamada pericardio, puede dividirse en tres partes: en peri, card y itis. El peri prefijo implica las alrededores o algo ubicado alrededor. La raíz card se refiere al corazón. El sufijo itis se usará para indicar inflamación. Por lo tanto, pericarditis es una inflamación de las áreas que rodean el corazón. En este caso,
de su membrana externa llamada pericardio. Los términos médicos tienen al menos una raíz o más raíces. A la raíz card o cardio se le puede agregar diferentes prefijos y sufijos para darle mayor especialidad o significado, especialmente al término. Por ejemplo, se puede hacer adicionando el prefijo brady, que significa lento, para crear la palabra bradicardia, que denota un corazón que late a un ritmo más lento de lo normal. El término esternocleidomastoideo es un músculo que se inserta en el esternón, la clavícula y el mastoides, y puede ser dividido en tres partes, o sea, tres raíces en este caso, que son ester o cleid o mastoide o. Note que hay una serie de vocales entre las raíces que son llamadas vínculos o vocales combinantes. La vocal más usada es la O, pero también la I y la A se usan con regularidad. Las vocales combinantes son usadas con frecuencia para unir las raíces y los sufijos, pero no son usadas entre las raíces y los prefijos. El 66% de los términos médicos son de origen griego. Los griegos fueron los fundadores de la medicina racional en la edad dorada de su civilización griega de 500 años antes de Cristo. Las escuelas de Hipócrates y Galeno formularon teorías que denominaron la práctica de la medicina hasta el siglo XVIII. Además, el griego es un idioma que facilita la formulación de nuevos términos. Algunas raíces griegas, como antropo, que viene del antropos, que significa hombre, y de ahí se forman por decir antropogénesis, origen del hombre, antropometría, mediciones del cuerpo humano, bio, que viene de bios, que significa vida, y da origen a biología, la ciencia de los organismos vivos, biopsia, examen de tejido obtenido de un organismo vivo, bronco, que viene de bronchos, que significa esófago o tubo, y puede decir broncocele, tumor acuoso del bronco, bronquio o bocio, bronconeumonía, inflamación de los bronquios y el pulmón, y luego cardi, que viene de cardia, que significa corazón, como cardiología, ciencia que estudia la actividad del corazón, cardiograma, registro eléctrico de la actividad del corazón, quiro, que viene de chair, que significa mano, como quiropráctico, cuya práctica se basa en la manipulación. Cito, que viene de quitos, que significa célula, como citoprotector, que protege a las células. Citotóxico, que es tóxico para las células. Derma, de dermato, que viene de derma, que significa piel, como dermatólogo, especialista de la piel. Dermatología, estudio de la piel. Entero, que viene de enterón, que significa intestino, como enteroctomía, que es una resección de un segmento del intestino. Enterotopatía, que es enfermedad del intestino. Gastro, que viene de gaster, que es estómago, como gastroenterología, especialidad médica que trata de las enfermedades del estómago y los intestinos. Gastrodinía, dolor en el estómago. Luego, gineco, de gine, que viene de que significa femenino, como ginecomastia, aumento del tamaño del busto en los hombres. Ginecólogo, que estudia los órganos femeninos. Hema, hemato o hemo, que viene de aima o aimat, que significa sangre, como hematemesis,
vómito de sangre, hemorragia, sangrado, hépato, que viene de hepar o hepat, que significa hígado, hepatología, enfermedad del hígado, hepatocito, célula del hígado, hidro, que viene de hidor o hidr, que significa agua, hidrocéfalo, agua en la cabeza, hidrógeno, un gas que forma parte del agua, hidroterapia, tratamiento mediante el uso del agua, hipno, de hipnos, que es sueño, como hipnótico, que induce el sueño, hipnosis, inducción artificial del sueño, hister, que viene de histera, que significa útero, histerectomía, escisión quirúrgica del útero, histeroptosis, prolapso o caída del útero, lito o litos, que viene de litos, piedra, litotriptor, aparato usado en la litotripsia, remoción de piedras del riñón con ultrasonido, morfo, que viene de morfo, que significa forma, como morfología, la ciencia de la estructura, morfogénesis, la evolución de la forma, mía o mío, que viene de mis, que significa músculo, como miastenia, debilidad muscular, miocarditis, inflamación de la pared muscular del corazón, narco, que viene de narco, significa adormecimiento o estupor, como narcolepsia, adormecimiento, narcomanía, dependencia a narcóticos. Nefro, que viene de nefros, significa riñón, como nefropiosis o pionefrosis, pus en el riñón, nefroesclerosis, endurecimiento del riñón, neuro, que viene de neurón, significa cordón o tendón o nervio, como neuralgia, dolor de origen nervioso, neurastenia, debilidad producto de una afección nerviosa, odont, que viene de odis o odont, que significa diente, como odontopediatría, odontología de los niños, odontólogo, que trata los dientes, oftalmo, que viene de oftalmos, significa ojos, como oftalmoplejía, debilidad a movimientos oculares, oftalmoscopio, instrumento para ver el ojo, osteo, que viene de osteón, que significa hueso, osteomalacia, alandamiento del hueso, osteonecrosis, muerte del hueso, ot, que viene de ot, que significa oído, como otomicosis, una infección por hongos del oído, otorrea, descarga por el oído, pod, que viene de pod, que significa pie, como podiatra, que estudia el pie, podagra, convulsión que afecta el pie o gota, pío, que viene de pión, que significa pus, como piogénico, que forma pus, piocele, cavidad quística que contiene pus, pir o piro, que viene de pir, que significa fuego, calor o inflamación, como pirexia, una inflamación aguda, piromanía, incontrolable deseo de incendiario. Algunos prefijos griegos. Los prefijos son términos cortos, de una o de dos sílabas. Generalmente son preposiciones o adverbios que puestos delante de la palabra cambian su significado, como a o an. Antes de una vocal comunican negación, deficiencia o ausencia, como apatía, ausencia de sentimientos. Átomo es algo indivisible. Anemia, sin sangre. Anestesia, ausencia de dolor. El prefijo anfi o anfo, doble o de los dos lados, como anfibio, viviendo en los dos lados, en tierra y agua. Anfiteatro, lugar para mirar hacia los dos lados. Diplopía, doble visión en ambos ojos. Antofílico, una célula que se tiñe con contraste ácido o básico. Ana, an, hacia arriba, arriba o repetir, como análisis, solución de un problema o revisión de un compuesto químico. Amnesia, recolección de información por preguntas histórica médica. Anatomía,
cortar, seccionar o disección. Anafilaxis, pérdida de protección. Anti, en contra o opuesto o opuesta o en posición, como antídoto, en contra de un veneno o condición. Antipérico, contra la fiebre. Antipirético, contra la fiebre. Antiséptico, contra la infección. Antiácido, contra el ácido, neutraliza el ácido. Ápodo, fuera, lejos de, como apófisis, crecimiento hacia afuera, proyección externa de un hueso. Apoplejía, derrame súbito. Apotecario, farmacéutico. Auto, de autos o auto, que es así mismo, como automatismo, movimientos inconscientes. Autopsia, examen post-mortem, ver con sus propios ojos. Brady, de Bradys, que despacio. Bradicardia, ritmo cardíaco anormalmente bajo. Bradipnea, respiración lenta. Caco o caque, de cacos, que es malo. Caquexia, mal hábito de nutrición. Caquidrosis, sudoración mórbida. Cata, que es hacia abajo o destrucción, como catamenia, menstruación, catarro, flujo de moco, inflamación de membranas mucosas. Catatonía, estupor. Cátodo, polo negativo donde se salen los electrones. Cripto, de criptos, en secreto o escondido, como criptogénico, de origen desconocido. Criptoquidia, testículos no descendidos. Día, a través, completamente, como diabetes, enfermedad del metabolismo de los carbohidratos de tipo sistémico, es decir, que afecta el organismo. Diagnosis, conocimiento completo, determinación de la naturaleza de una enfermedad. Diarrea, que fluye a través, fluido o descarga. Diatermia, calor que atraviesa, elevación de la temperatura por medio de la corriente. De dis, doble, dimorfismo, que existe en dos formas. Endo, de endón, dentro o por dentro. Endocrina, secreción interna. Endometrio, dentro del útero. Que es fácil, como eutanasia, muerte fácil. Malo, difícil o defectuoso. Disentería, mal intestinal. Dispepsia, mala digestión. Disnea, dificultad para respirar. Distrofia, mala nutrición. O ex, fuera, por fuera, hacia afuera, como ectópico, fuera de lugar. Eczema, inflamación de la piel. Ectodermo, lado externo de la piel. Ectoplasma, el otro lado del citoplasma. Exofalmos, ojo hacia afuera. Exotosis, hueso que crece hacia afuera o prominencia ósea. En o dentro o por dentro, como encéfalo, dentro de la cabeza o cerebro. Endémico, presente en la comunidad. Embolismo, tapón dentro de un vaso sanguíneo. Embrión, feto o crecimiento en el interior. Eritro, de eritros, que es rojo. Eritrocito, célula roja. Eritroproyetina, hormona que estimula la formación de células rojas. Una mitad. Hemiatrofia, falta de crecimiento de la mitad de un órgano. Hemiplegia, derrame que afecta la mitad del cuerpo. Hetero, otro, diferente u opuesto, como heterólogo, injerto de otro origen. Homo, de homos, que es lo mismo o igual, como homolateral, del mismo lado, homosexual, atracción por el mismo sexo. Hiper, sobre, por arriba, en exceso, como hiperemia, exceso de sangre. Hipertiroidismo, síntoma causado por función excesiva de la tiroides. Hipertónico, excesiva tensión. Hipertrofia, crecimiento excesivo. Hipo, por debajo, bajo e insuficiente. Hipocondriaco, una enfermedad imaginaria. Hipodérmico, bajo la piel. Hipoglicemia, baja de azúcar en la sangre. Hipófisis, crecimiento bajo el cerebro. Pituitaria,
Iso, igual, que se parece. Isotérmico, con igual temperatura. Isotonia, de igual tono. Leuco, de blanco. Leucocito, célula blanca. Leucorrea, descarga blanquecina. Macro, de macros, largo o grande. Macrocefálico, de cabeza grande. Macroglosia, crecimiento de la lengua. Mega, de grande, de gran tamaño. Megacolón, dilatación del intestino grueso. Megalomanía, ideación de grandeza. Melano, de negro. Melancolía, bilis negra. Melanosarcoma, tumoración pigmentada de la piel. Meso, de mitad. Mesencéfalo, cerebro medio. Mesenterio, intestino medio. Meta, después, debajo, más allá, cambio. Metabolismo, cambio en un tejido. Metamorfosis, cambio en forma. Metástasis, cambio de posición. Micro, de micros, bios, pequeña cosa viviente. Microscopio, aparato usado para ver pestañas, pequeñas cosas. Mono, de sin compañía. Mononuclear, de un solo núcleo. Monoplejía, parálisis de una extremidad. Neo, reciente o joven. Neonatal, periodo inmediatamente después del nacimiento. Neoplasia, crecimiento, nuevo tumor. Óligo, de pequeño. Oligoemia, baja en un volumen de la sangre. Oligoaminos, poco líquido amniótico. Para, cerca, a lo largo de, aparte de, anormal. Paranoia, demente anormal. Paraplejía, parálisis de extremidades. Parestesia, percepción anormal. Parótida, cerca o alrededor de la oreja. Orto, de recto o correcto. Ortodoncia, enderezar los dientes. Ortopedia, corrección de deformidades. Oxi, de agudo o ácido. Oxígeno, un elemento presente en los ácidos. Oximetría, medición de concentración de oxígeno en la sangre. Paleo, de antiguo. Paleontología, paleontología, estudio de enfermedades en tiempos prehistóricos. Pan, de todo o entero. Pancitopenia, disminución de todos los elementos de la sangre. Pandemia, una enfermedad que ataca toda una población. Peri, alrededor. Pericardio, que rodea el corazón. Periostio, alrededor del hueso. Peristalsis, contracción del intestino. Peritoneo, membrana que envuelve los intestinos. Polio, gris. Polioencefalitis, inflamación de la sustancia gris. Poliomielitis, inflamación de la sustancia gris de la médula espinal. Poli, de bastante. Poliartritis, inflamación de varias articulaciones. Poliuria, orinar excesivamente. Pseudo, falso o espurio. Pseudoquiste, cavidad falsa. Pseudociesis, embarazo falso. Pro, antes. Hacia, adelante y en avance. Prodromo, que ocurrió antes. Síntoma temprano. Progeria, envejecimiento prematuro. Prognosis, conocimiento previo, predicción. Profilaxis, protección previa. Sin o sin, con, junto, a o unión. Síndrome, agregado de síntomas que se presentan juntos. Sístole, contracción del corazón. Simbiosis, viviendo juntos en armonía. Síntoma, que vive junto a una enfermedad. Taqui, rápido. Taquicardia, ritmo cardíaco acelerado. Taquipnea, respiración rápida. Tele, distante. Telemetría, medir de lejos. Telepatía, leyendo desde lejos. Algunos sufijos griegos. Un sufijo es una letra terminal o sílaba que, agregada a una raíz, modifica o amplifica su significado. Si el sufijo
se inicia con una consonante y la raíz termina en una consonante, debe agregarse una vocal que los conecte, generalmente la O. Algia, dolor. Gastralgia, dolor de estómago. Neuralgia, dolor nervioso. Asa, denota el nombre de una enzima coloide. Amilasa, enzima que degrega la harina, almidón. Lipasa, enzima que degrega la grasa, lipos, grasa. Astenia, abstenencias, debilidad. Miastenia, debilidad muscular. Neurastenia, debilidad nerviosa, cansancio. Cele, protrusión, tumor o hernia. Hematocele, quiste de sangre. Hidrocele, hernia aguda. Cite, quitos o célula. Eritrocito, célula roja. Linfocito, célula del tejido linfoide. Hepatocito, célula hepática. Ectomia, escisión. Irestectomía, remoción del útero. Tiroidectomía, remoción de la tiroides. Esplenectomía, remoción del brazo. Ectopía, topos fuera del lugar. Nefrectopía, posición anormal del riñón. Esplenectopía, movilidad anormal del brazo. Hemia, sangre. Anemia, falta de sangre. Uremia, excesiva cantidad de urea en la sangre. Calcemia, concentración de calcio en la sangre. Etesia, sensibilidad. Anestesia, ausencia de sensibilidad. Parestesia, sensación anormal. Ema o homo, designación, una condición patológica concreta. Eczema, inflamación de la piel. Eczema, erupción de la piel. Las palabras terminadas en oma usualmente se refieren a inflamación o tumor. Carcinoma, tumor canceroso maligno. Granuloma, tumor de tejido granular de reparación. Neuroma, tumor de las células nerviosas. Sarcoma, tumor sólido maligno. Cinesia, movimiento. Cardiocinesia, movimiento del corazón. Heterocinesia, movimiento del intestino. Istmo, denota una condición. Embolismo, taponamiento de una arteria por coágulo. Hipnotismo, inducción artificial del sueño. Metabolismo, actividad química de un tejido. Reumatismo, fiebre reumática. Hista, agente o ejecutor de una acción indicada por la raíz. Anatomista, que corta, diseca o ejerce la anatomía. Anestesista, el que quita el dolor o practica la anestesia. Ortodoncista, que endereza los dientes. Itis, condición o enfermedad inflamatoria de la raíz. Apendicitis, inflamación del apéndice. Artritis, inflamación articular. Bronquitis, inflamación de los bronquios. Otitis, inflamación del oído. Izar, sufijo verbal que indica tratamiento por medio de un instrumento especial o droga. Anestesiar, quitar las sensaciones o dolor. Caracterizar, usar un catéter. Logía, discurso, estudio. Fisiología, estudio de los procesos. Urología, estudio de los órganos urinarios y reproductores. Isis, pérdida o ruptura. Hemólisis, destrucción de la sangre. Parálisis, pérdida de movimientos voluntarios. Manía, impulso incontrolable. Cleptomanía, impulso patológico de robar. Megalomanía, delirio de grandeza. Megalia, megal, grande o grandioso. Acromegalia, crecimiento de extremidades. Esplenomegalia, crecimiento del brazo. Metro, instrumento de medida. Pulsímetro, que registra el pulso. Termómetro, instrumento para medir el calor. Patía, sufrimiento. Adenopatía, enfermedad de una glándula. Psicopatía, desorden mental. Filia, amar, gustar. Hemofilia, desorden marcado por la hemorragia. Hidrofilia, se disuelve en agua. Fobia, miedo. Claustrofobia, miedo a lugares cerrados. Hidrofobia, miedo al agua. Oide, con forma o apariencia de algo que recuerda la forma del objeto designado en la raíz. Esfenoide,
con forma de alas o cuña. Tifoidea, fiebre tifoidea. Tiroidea, glándula con forma de escudo. Sifoide, con forma de espada. Plastía, reformar. Tropastía, cirugía plástica de intestinos. Rinoplastía, cirugía plástica de nariz. Ptosis, caída o desplazamiento. Histeroptosis, prolapso del útero. Visceroptosis, desplazamiento de órganos internos. Ragia, ruptura. Hemorragia, sangrado. Metorragia, sangrado del útero. Rea, flujo. Gonorrea, descarga causada por el gonococo. Leucorrea, descarga blanquecina. Espasmo, cólico. Enteroespasmo, cólico intestinal. Piloroespasmo, contracción dolorosa del piloro. Estasia, detener. Hemostasia, detener sangrado. Homeostasis, mantener el equilibrio corporal. Estenosis, adelgazamiento. Aortoestenosis, estrechez de la aorta. Esteroentenosis, obstrucción del intestino delgado. Ostomía, boca. Colostomía, abertura artificial del colon. Cistostomía, abertura artificial de la vejiga. Terapia, tratamiento. Hidroterapia, tratamiento con agua. Fisioterapia, tratamiento con medios físicos. Termia, calor. Diatermia, elevación de la temperatura por corriente eléctrica. Tomía, incisión. Laparotomía, incisión del abdomen. Lobotomía, operación del lóbulo frontal. Trofia, nutrir. Atrofia, falta de crecimiento, ausencia de nutrición. Hipertrofia, crecimiento excesivo, sobrecrecimiento. Uria, orinar. Hematuria, sangre en la orina. Piuria, pus en la orina. Algunas raíces latinas. Anus, anillo. Aqua, agua. Bacilo, pequeño bastón. Buca, carrillos. Cáncer, cangrejo. Caput, cabeza. Caries, descomposición. Sella, cámara. Cerebrum, cerebro. Cervix, cuello. Cor, corazón. Corpus, cuerpo. Cortes, corteza. Cutis, piel. Dens, diente. Facies, cara. Fascia, tierra o cubierta. Febris, fiebre. Fémur, muslo. Fetus, embrión. Foramen, perforación. Fornix, arco. Fosa, zanja o pozo. Frons, frente. Fundus, base. Glans, glándula. Hernia, ruptura. Hilum, flanco. Labium, labio. Lens, lenteja. Ligamentum, unión. Lingua, lengua. Lupus, lobo. Manus, mano. Meatus, abertura. Mens, mente. Mensis, meses. Morbus, enfermedad. Nodus, nudo. Oculus, ojo. Os, boca. Ovum, huevo. Patella, sartén. Pectus, pecho. Pelvis, vasija, recipiente. Placenta, torta plana. Pons, puente. Pulmo, pulmón. Pupila, pequeña niña. Ren, riñón. Retina, red. Ruga, arruga. Saliva, saliva. Scrotum, saco. Cela, silla. Semen, semilla. Espina, espina. Stimulus, estímulo. Sudor, sudor. Talus, talón. Toncilla, polo. Túnica, vestimenta. Tusis, tos. Ulcus, úlcera. Úterus, útero. Vagina, vaina. Valva, válvula. Vas, vaso. Vena, vena. Venter, vientre. Vermis, gusano. Vesica, vejiga. Virus, veneno. Otros prefijos latinos como a o ap o aps, alejado, fuera de. Abulsión, separación o arrancamiento. Abductor, alejar. Abstracto, condensación. Ad, hacia. Adhesión, pegado. Adrenal, cerca del riñón, glándula adrenal. Apéndice, colgando de. Ambi, ambo o ambos, de los dos lados. Ambidextro, que puede usar ambas manos. Ambivalente, que puede hacerse en dos direcciones o significados.
ambisexual, bisexual, de ambos sexos, ante, por delante en tiempo o espacio, antecubital, antes del codo, anteflexión, doblando hacia adelante, antenatal, antes de nacer, anteversión, voltear hacia adelante, bi o bis, doble o dos veces, bicarbonato, una sal con dos elementos carbónicos, bicúspide, que tiene dos cúspides, bilateral, perteneciente a dos lados, circum, alrededor, circuncisión, cortar alrededor, circunflejo, doblarse alrededor, circunocular, alrededor de los ojos, con, junto a, coagulación, cambiando dentro de un coágulo, concusión, un choque violento, colapso, postración externa, comprensión, presionar junto, contra, en contra u opuesto, contracepción, contar con la concepción, contraindicación, contrario al tratamiento indicado, contraveneno, antídoto, de o des, debajo o hacia abajo, descomposición, decaimiento, putrefacción, demencia sin mente, desodorante que quita los olores, de o dis, preposición que denota una acción negativa, desinfectante, que libra la infección, dislocación, desplazamiento de un hueso, disección, cortar y separar, ec o ex, fuera de o remover, eyección, que se expele con fuerza, enuclear, remoción del núcleo, extracto, la esencia concentrada, exudado, líquido rico en proteínas, extra, hacia afuera, extracelular, por fuera de la célula, extracraneal, por fuera del cráneo, extravasación, descarga de la sangre fuera del tejido, extrovertido, persona desenfadada y sociable, in o in, dentro o por dentro, incisión, cortada, incubación, viviendo en estado latente, inmersión, poniendo un cuerpo bajo el agua, impactación, comprimido, in o im, un prefijo inseparable indicando negación, incurable, que no puede curarse, inmaculado, sin mancha, irreducible, que no puede reducirse hacerse, o hacerse más pequeño, yuxta, al lado o cercano, yuxtaarticular, cerca de una articulación, yuxtaposición, en una posición adyacente, yuxtaespinal, cerca de la columna, a través o excesivo, percutáneo, a través de la piel, permeable, permitiendo que pase a través, peróxido, que contiene muchos átomos de oxígeno, post, por debajo, siguiendo a o después de, en espacio o tiempo, postencefalitis, secuela de encefalitis, postfebril, después de la fiebre, postparto, después del nacimiento, en el tiempo y espacio, enfrente y anterior, prefrontal, anterior al lóbulo frontal, prenatal, antes del nacimiento, prematuro, inmaduro, retro, por detrás, hacia atrás o por debajo, retroflexión, flexión hacia atrás, retrógrado, en dirección contraria al usual, retronasal, por detrás de la nariz, retroversión, inversión, sub, bajo, en posición o grado, por debajo o hacia abajo, sub, agudo, no definitivamente agudo, subcutáneo, por debajo de la piel, sublingual, por debajo de la lengua, super, por encima en posición o grado o en la parte superior, super agudo, excesivamente agudo, superciliar, por arriba de las pestañas, supernumerario, en número excesivo, supra, por encima o sobre, suprapúbico, por arriba del pubis, suprarrenal, arriba del riñón, ultra, más allá o en exceso, ultrafiltración, filtración extrema, ultravioleta, más allá del color violeta en el espectro. Algunos sufijos latinos como al, terminación objetante, crucial, decisivo, digital, relativo a los dedos, dorsal, relativo
a la espalda, oral, relativo a la boca, oso, osa, sufijo, objetivamente, acuosa, similar al agua, adiposo, graso, piloso, peludo, rugoso, arrugado. Mezclas de palabras griegas y latinas. Pueden ser palabras griegas con terminaciones latinas como bacterial, dermal o pericardio. Raíces latinas con terminaciones griegas como apendicitis, cancerología, fibroma, colímetro, tonsilitis mononuclear. A. Abdomen, vientre. Abdominal del vientre. Aborto, interrupción del embarazo. Abrasión, erosión de origen químico, físico, raspado, dentarla y desgaste. Abrupto, repentino o brusco. Absceso, colección de pus. Absorción, penetración a través de la piel o de las mucosas. Abstinencia, privación voluntaria, accidental, al azar. Auscultación, acción de escuchar los ruidos producidos en el interior de un organismo con estetoscopio. Aerofagia, acción de tragar aire. Aspiración, acción de inhalar, extracción de líquidos o gases. Acidosis, aumento de la acidez en líquidos y tejidos del cuerpo. Acinesia, ausencia de movimiento. Aclaramiento, eliminación de determinadas sustancias de la sangre. Acrocianosis, coloración rojiazulada de los extremos corporales. Acuoso, que contiene agua. Adenitis, inflamación de las glándulas. Adenoma, tumor benigno de estructura granular. Adicción, dependencia de drogas. Adolescente, joven. Aerobio, que necesita la presencia de oxígeno. Aerofagia, acción de tragar aire. Aerosol, solución de un producto destinado a ser inhalado. Afasia, imposibilidad o dificultad para hablar. Afinidad, analogía, semejanza, interacción entre un medicamento y receptor de membrana. Agitación, inquietud, actividad aumentada. Agonista, músculo que participa con otro en un mismo movimiento. Medicamento que estimula células de manera natural. Alcalino, que posee las reacciones de un alcalil. Alcalosis, disminución de la alcalidez de la sangre y tejidos. Alergeno, sustancia que provoca reacciones alérgicas. Alergia, sensibilidad exagerada a un medicamento. Alerta, estar despierto o en guardia. Alopecia, caída general o parcial de cabellos o pelos. Amenorrea, ausencia de la menstruación. Amnesia, pérdida total o parcial de la memoria. Ampolla, envase de vidrio o plástico. Anabólico, que promueve la transformación de sustancias alimentarias. Anaeróbico, que no necesita oxígeno. Anafiláctico, relativo a una reacción alérgica general violenta y exagerada. Anal, relativo o perteneciente al ano. Analgésico, medicamento que alivia o hace desaparecer el dolor. Análogo, de acción parecida. Anamnesis, es recoger la información de las enfermedades de un paciente en base a lo que recuerda de ellas. También se refiere al documento que recoge esta información. Anastomosis, comunicación natural. Andrógeno, que produce caracteres masculinos. Anemia, escasez de sangre. Anestésico, droga que produce anestesia. Aneurisma, dilatación en una arteria. Angina de pecho, dolor en el pecho producido por hipoxia del músculo cardíaco. Anhidro, que no tiene agua. Ano, orificio de salida del intestino. Anogenital, perteneciente a la región del ano y los genitales. Anomalia, desviación de la norma, irregularidad. Anorexia, falta de apetito o ansia de adelgazar. Anosmia, pérdida o disminución del sentido del olfato. Anoxia, insuficiencia del oxígeno en los tejidos. Antagonista, músculo que produce movimiento contrario al de otro músculo. Ansiolítico, tranquilizante, medicamento contra la ansiedad. Antecedente,
circunstancia anterior en la historia del enfermo, anterograde, dirigido hacia adelante, antiácido, sustancia que neutraliza los ácidos, antibioterapia, tratamiento con antibióticos, antibiótico, medicamento que combate las bacterias, anticoagulante, sustancia que impide la coagulación, anticuerpo, proteína de defensa, antidepresivo, sustancia que alivia la depresión, antidiurético, sustancia que disminuye la cantidad de orina, antídoto, contraveneno, antihistémico, medicamento contra los vómitos, antiepiléptico, medicamento contra la epilepsia, antifúngico que contribuye a los hongos, antihelmíntico, sustancia que destruye los lombrices intestinales, antihipertensivo, sustancia que disminuye la presión sanguínea, antihistamínico, sustancia que combate la acción de la histamina, antiinflamatorio, que impide o detiene la inflamación, antimicótico, sustancia que destruye los hongos, antimicrobiano, que impide el desarrollo de los microbios, antiséptico, desinfectante, antispasmódico, medicamento que combate contracturas, calambres y convulsiones del músculo liso, antitoxina, anticuerpo que actúa como contraveneno, antitusivo, medicamento que calma o suprime la tos, antiviral, que destruye o impide el desarrollo de los virus, anuria, ausencia de eliminación de orina, apatía, falta de sentimiento o emoción e indiferencia. Apnea, suspensión de la respiración, arritmia, falla del ritmo cardíaco, arterial, relativo a las arterias, arteriosclerosis, endurecimiento de las arterias, arteriografía, radiografía de algunas arterias, artralgia, dolor de las articulaciones, artritis, inflamación de una o más articulaciones, artropia, enfermedad de las articulaciones, artrosis, anomalía en una articulación por desgaste, ascitis, acumulación de cierto líquido en el vientre, asepsia, ausencia de gérmenes infecciosos, aséptico, libre de gérmenes, asintomático, que no presenta síntomas, aspiración, acción de inhalar, astenia, cansancio físico intenso, ateromatosis, depósito de placa de grasa en las arterias, ateroma, placa de grasa que obstruye una arteria, atípico, irregular, atrial, relativo a una cámara superior, atrio, cada una de las dos cámaras superiores del corazón, bacilo, bacteria, bactericida, sustancia que destruye las bacterias, bacteriemia, presencia de bacterias en la sangre, bacteriostático, sustancia que reduce la producción de bacterias, benigno, de poca gravedad, bilateral, que tiene dos lados, biliar, relativo a la vesícula biliar, biopsia, extirpación en un individuo vivo de un fragmento de órgano, bradicardia, lentitud anormal, bradipnea, respiración lenta, bradiquinesia, lentitud anormal de los movimientos, broncodilatación, dilatación de los bronquios, broncoespasmo, espasmo de los bronquios, bronconeumonía, inflamación pulmonar difusa, broncopulmonar, relativo a los bronquios y a los pulmones, bronquial, relativo a los bronquios, bronquiectasia, dilatación de los bronquios, bronquitis, catarro de pecho, inflamación de los bronquios, bucal, relativo a la boca, vulvar, relativo al bulbo, bursitis, inflamación de una bolsa articular o bursa, calcemia, tasa de calcio en la sangre, calcificación, calciuria, presencia de calcio en la orina, calmante, sedante, candidiasis, infección por un hongo del género de la candia, cánula, tubo que se introduce en el organismo, capacidad, aptitud, idoneidad, capilar, perteneciente a un cabello, caquexia, adelgazamiento externo, carcinógeno, que provoca o produce cáncer, carcinoma, tumor nocivo, cardíaco, relativo al corazón, cardiogénico, que es consecuencia de una diferencia del corazón,
cardiológico, perteneciente al corazón, cardiomegalia, aumento del tamaño del corazón, cardiopatía, dolencia o afección cardíaca, cardiopulmonar, relativo al corazón y pulmones, cardiorrespiratorio, relativo al corazón y a la respiración, cardiotóxico, tóxico para el corazón, cardiovascular, relativo al corazón y a los vasos, catalizar, acelerar una reacción química, catéter, tubo o sonda, cateterismo, introducción de una sonda en una cavidad hueca, caudal, relativo o en dirección hacia la cola, cavidad, espacio hueco, celulitis, inflamación del tejido bajo de la piel, cerebeloso, relacionado con el cerebelo, cerebral, relativo al cerebro, cerebroespinal, relativo al cerebro y a la médula espinal, cerebrovascular, que afecta a los vasos cerebrales, cervical, que afecta al cuello, cervix uterino, cuello uterino, cianosis, coloración azulada de la piel, ciática, dolor que irradia de la espalda a las extremidades inferiores, cicatriz, señal o marca que deja una herida, cicatrización, reparación de una herida, cíclico, relativo a un ciclo, cinético, perteneciente al movimiento, cirrosis, enfermedad caracterizada por una degeneración del hígado, coito, cúpula carnal, colangiografía, radiografía de contrastes de los conductos biliares, colangitis, inflamación de las vías biliares, colapso, caída rápida de la tensión sanguínea, colesticiasis, presencia de uno o más piedras en la vesícula biliar, colecistitis, inflamación de la vesícula biliar, colestatitis, retención de hiel en los conductos, colesterol, colitis, inflamación del intestino grueso, colorectal, referente al intestino grueso, comatoso, en coma, compatible, que puede ser administrado, complejo, grupo, conjunto, complicación, efecto secundario nocivo, concepción, fecundación, concomitante, acompañante, condición, estado general, congenitivo, innato o connatural, congestión, acumulación excesiva de sangre en una parte del cuerpo, conjuntivitis, inflamación de la mucosa que cubre el interior de los párpados, conmoción, sacudida violenta, conservador, sin intervención quirúrgica, constipación, estreñimiento, constitucional, propio de la Constitución, contacto, individuo que ha estado en relación con un enfermo portador de una enfermedad contagiosa, contaminación, polución, contracepción, prevención del embarazo, contraceptivo, sustancia o medio que impide el embarazo, contractilidad, capacidad de contraerse, contradicción, circunstancia en que no debe administrarse un determinado tratamiento, contusión, lesión interna por golpe, convalecencia, fase de recuperación, convulsión, movimientos involuntarios, coronario, relativo a las arterias, correlación, relación recíproca o mutua, corteza, capa que rodea o cubre, cortical, relativo a la corteza, corticoide, hormona de corteza suprarrenal, coxalgia, dolor en la articulación de la cadera, craneano, relativo al cráneo, crisis, empeoramiento repentino, criterio, estándar o regla, crónico, de desarrollo lento, de larga duración, habitualmente incurable, decúbito, posición en extensión corporal, defecación, expulsión de los excrementos, deficiencia, falta, defecto, déficit, falta, degenerativo, que produce degeneración, demencia, locura, depresión, disminución anormal de sustancias del propio cuerpo, dermatitis, inflamación de la piel, dermatológico, relativo a la piel, dermatosis, enfermedad de la piel, descamación, formación exagerada de escamas en la piel, descongestivo, sustancia que alivia la congestión nasal, desfibrilación, el restablecimiento del ritmo normal, deshidratación, carencia de agua en el cuerpo, desinfectante, despigmentación, escasez, carencia o pérdida de la pigmentación de la piel, detección, descubrimiento, diagnosis o diagnóstico, determina la naturaleza de una enfermedad, diabetes, enfermedad caracterizada por la presencia de azúcar en la orina y elevadas concentraciones de azúcar en la sangre.
Diálisis, lavado de los líquidos corporales a través de una máquina. Diámetro, medida de longitud de una estructura. Diarrea, evacuaciones líquidas con aumento de la frecuencia de la defecación. Diastólico, relativo a la diastole. Difásico o bifásico, que ocurre en dos fases. Disnea, dificultad de la respiración. Disfagia, dificultad o imposibilidad de ingerir. Difuso, disperso, extendido, de límites poco precisos. Digestivo, relativo a la digestión. Diplopia, visión doble. Disatría, tartamudez. Disnesia o disquesia, dificultad de los movimientos. Diseminación, siembra, dispersión de la infección. Disentería, enfermedad intestinal que causa diarrea grave. Disfalgia, dificultad o imposibilidad de ingerir. Disfunción, perturbación del funcionamiento de un órgano. Disgenesia, desarrollo defectuoso. Dislocación, desplazamiento en particular de un hueso. Dismenorrea, trastorno de la menstruación. Disnea, dificultad de la respiración. Disociación, separación de una cosa de otra. Distorsión, deformación. Disuria, emisión dolorosa de la orina. Diuresis, formación y extracción de la orina. Diurético, sustancia que estimula la formación de orina. Diurno, que se produce durante el día. Divertículis, inflamación de un divertículo del intestino. Donante, que cede un órgano para trasplante. Dorsal, relativo a la espalda. Dosificación, cantidad de una droga administrada en el tiempo. Dosis, cantidad de medicamento que se prescribe. Drenaje, vaciamiento de una cavidad de su contenido líquido. Ductus o ducto, conducto. Duodeno, porción inicial del intestino delgado. Duramadre, membrana envolvente del sistema nervioso central. Eclampsia, convulsiones y aumento de la tensión en mujeres embarazadas. Ecografía, ultrasonografía, sonografía, ultrasonido. Ectópico, que se encuentra o se produce fuera de un lugar habitual. Edema angioneurótico, forma de edema violento y breve de la laringe. Edema, líquido excesivo en el tejido debajo de la piel, hinchazón. Efecto, resultado. Efecto colateral, efecto no deseado. Efusión es derrame. Electrocardiografía, registro de la cavidad cardíaca mediante electrocardiógrafo. Electroencefalografía, registro de la actividad cerebral. Electrolito, elemento que se encuentra en la sangre. Embarazo, gravidez. Embolia, tapón de sangre o coágulo que viaja de un sitio distante y obstruye un vaso. Embrión, feto. Emesis, vómito. Emético, sustancia que provoca el vómito. Epidemia, colección de pus en una cavidad natural. Empírico, que se basa en la experiencia. Emulsionar, disolver una sustancia en otra. Enatema, manchas rojas en las mucosas. Encefalitis, inflamación del cerebro. Encefalopatía, enfermedad que afecta el funcionamiento del cerebro. Endémico, que se presta como propio de una población. Endocarditis, inflamación de la membrana del revestimiento interior del corazón. Endócrino, que se secreta hormonas hacia la sangre. Endógeno, que se desarrolla u origina dentro del organismo. Endometriosis, proliferación de la mucosa uterina fuera de su lugar habitual. Endoscopía, inspección de una cavidad del cuerpo por medio del endoscopio. Endotelio, capa interna que reviste cavidades cardíacas y los vasos sanguíneos y linfáticos. Enema, lavativa, enfisema, presencia excesiva de aire en los pulmones o tejidos corporales. Ensayo, prueba, procedimiento de diagnóstico. Enteritis, inflamación del intestino delgado. Enterocolitis, inflamación de los intestinos delgado y grueso. Enuresis, emisión involuntaria de la orina. Enzima, catalizador orgánico. Epidemia, aumento del número de casos de una enfermedad esperando en un tiempo dado. Epidemiólogo, relativo al estudio de la distribución de las enfermedades. Epidémico, relativo a la piel. Epidérmico, relativo a la piel. Epidural, sobre o por fuera de la dura madre. Epifisario, relativo a la cabeza de un hueso largo. Epigastralgia, dolor alrededor del estómago. Epigástrico, relativo a la
porción superior del vientre, epilepsia, convulsiones, episiotomía, corte vaginal que se hace durante el nacimiento, epistaxis, sangrar por la nariz, epitelio, la piel y las mucosas, equimosis, hematoma por debajo de la piel, equivalente, de igual valor, esclerosis, induración o dureza, esfínter, músculo de cierre, esofagitis, inflamación del estómago, espectro, zona de actividad de un antibiótico, espinal, relativo a la columna vertebral, expiración, esplenomegalia, agrandamiento del brazo, espondilitis, inflamación de las vértebras, esporádico, no epidémico o no ampliamente difundido, esputo, secreción de los bronquios expulsada por la boca, esquelético, perteneciente o relativo al esqueleto, estandarizar, comprar un estándar, estasis, estacionamiento de la sangre u otro líquido en la parte del organismo, estetorrea, cantidad excesiva de grasas en las heces, esteatosis, acumulación excesiva de glóbulos grasos en los tejidos, estenosis, estrechamiento de un conducto, esterilidad, incapacidad para fecundar o concebir, esterilización, procedimiento que hace incapaz a un individuo para la reproducción, estimulante, agente que produce estimulación, estomatitis, inflamación de la mucosa oral, facial, relativo a la cara, factor, causa, fálico, referente al pene, faringitis, inflamación de la garganta, fármaco, medicamento, farmacocinética, ciencia que se ocupa del efecto que ejerce el organismo sobre el medicamento, farmacodinamia, estudio del movimiento de un medicamento sobre el organismo, farmacológico, relativo a la ciencia que investiga los medicamentos, fase, periodo dentro de una evolución constante, fatal, que produce muerte, febril, relativo a la fiebre o con fiebre, fecal, relativo a los excrementos, feedback en inglés, regulación, femoral, perteneciente al hueso del muslo, fenómeno, manifestación, signo o síntoma. Fibrilación, contracciones desordenadas e ineficaces del corazón, fibrosis, aumento anormal del tejido conjuntivo, fiebre, elevación de la temperatura corporal mayor de 37.5 grados centígrados, físico-químico, perteneciente o relativo a la física y a la química, fisiológico, normal, no debido a una enfermedad, fístula, comunicación anormalmente entre los órganos entre sí o con el exterior, fisura, hendidura, cintura o surco, flácido, laxo, flojo, blando, débil, flatulencia, presencia abundante de aire en el estómago o en el intestino, flebitis, inflamación de las paredes de una vena, flebografía, radiografía de una o más venas, flemón, inflamación difusa, flexión, flora intestinal, conjunto de bacterias que suelen vivir en el intestino grueso, fobia, miedo persistente e irracional, folículis, inflamación de uno o más folículos pilosos, fontanela, espacio no osificado del cráneo en el recién nacido, fotofobia, aversión a la luz, facción, parte de un todo, fractura, ruptura de un hueso, frecuencia, ocurrencia de un evento, rigidez, insensibilidad sexual, galoctorrea, eliminación espontánea de leche por el pezón, ganglio, engrosamiento localizado en un nervio o vaso linfático, gangrena, muerte del tejido producida por infección bacteriana, gastralgia, dolor del estómago, gastritis, inflamación del estómago, gastroduodenal, relativo al estómago y al intestino delgado simultáneamente, gastroenteritis, inflamación del estómago y del intestino delgado, gastroesofágico, relativo al estómago y al esófago, gastrointestinal, relativo al estómago y a los intestinos, genético, relativo a los genes o a la herencia, genital, relativo a los órganos sexuales, genituario, relativo a los órganos genitales y urinarios, geriátrico, relativo a la medicina que trata las enfermedades de la vejez, gestación, embarazo,
Ginecológico, relativo perteneciente a los órganos reproductivos femeninos. Ginecomastia, desarrollo normalmente de la glándula mamaria masculina. Gingivitis, inflamación superficial de la enzima. Glomerulonefritis, enfermedad renal con inflamación de los glóbulos del riñón. Glostitis, inflamación de la lengua. Glotis, espacio entre las cuerdas bucales. Gloscosuria, presencia de la glucosa en la orina. Gonadal, relativo a las glándulas sexuales. Habitual, acostumbrado, heces, excrementos. Hematemesis, vómitos de sangre. Hematológico, relativo a la hematología. Hematoma, acumulación de sangre extravasada. Hematuria, orina sanguinolenta. Hemiparesia, parálisis parcial de un lado del cuerpo. Hemiplegia, parálisis total de un lado del cuerpo. Hemodiálisis, lavado de metabolitos y productos de desecho de la sangre. Hemofilia, destrucción de los glóbulos rojos. Hemopatía, enfermedad de la sangre. Hematopoyéico, que forma sangre. Hemotisis, expulsión de sangre de los pulmones. Hemorragia, salida de la sangre fuera de los vasos sanguíneos. Hemorroides, almorranas. Hemostasia, detención de una hemorragia. Hepático, relativo al hígado. Hepatitis, inflamación del hígado. Hepatobiliar, relativo al hígado y a los conductos biliares. Hepatomegalia, aumento del tamaño del hígado. Hepatóxico, nocivo para las células del hígado. Herencia, transferencia de características de padres a hijos. Hermético, impenetrable. Hernia, profusión de un órgano o tejido fuera de la cavidad. Hidratación, reposición de líquidos corporales. Hidrocefalia, aumento del líquido cefalorraquídeo en el cerebro. Hidrofílico, tendencia a captar agua. Hidrófobo, aversión a la agua. Hiperalgia, sensibilidad exagerada al dolor. Hipermesis, vómitos excesivos y persistentes. Hiperemia, exceso de sangre en los vasos de un órgano. Hipertesia, sensibilidad exagerada. Hiperglicemia, concentración exagerada de glucosa en la sangre. Hiperhidrosis, sensación exagerada. Hiperpirexia, fiebre elevada. Hiperplasia, aumento del tamaño de un órgano. Hiperquinesia, actividad motora exagerada. Hiperreflexia, exageración de los reflejos. Hipersección, sección exagerada de un órgano glandular. Hipersensibilidad, reacción exagerada ante estímulos. Hipertensión, aumento de la tensión. Indicación, circunstancia que activa a utilizar una terapéutica. Inducción, provocación de un proceso. Induración, endurecimiento, callosidad, punto o lugar anormalmente duros. Inercia, inactividad, incapacidad de moverse espontáneamente. Inervación, irrigación nerviosa de un área u órgano. Inespecífico, no característico. Infantil, perteneciente al niño o a la infancia. Infarto, muerte de un órgano o parte de él por isquemia. Infección, invasión de un microorganismo. Inflamación, irritación de un tejido. Inflamación de la envoltura del corazón, pericarditis. Inflamación de la glándula salivar, periotiditis. Inflamación de la uña, paroniquia. Inflamación de la próstata, prostatitis. Inflamación de la membrana que reviste los pulmones de la cavidad torácica, pleuritis. Inflamación de las meninges, meningitis. Inflamación de las paredes de la vena, flebitis. Inflamación del iris, iritis. Inflamación de la envoltura abdominal, peritonitis. Inflamación de la papila, papilitis. Inflamación de la apófisis en el oído, mastoiditis. Inflamación del iris y del cuerpo ciliar, iridositis. Inflamación del recto, proctitis. Inflamación del páncreas, pancreatitis.
inflamación de la laringe, laringitis, inflamación de los senos paranasales, sinusitis, inflamación de la glándula mamaria, mastitis, inflamación de muchos nervios a la vez, polineuritis, inflamación de varias articulaciones simultáneamente, poliartritis, inflamación de la garganta, faringitis, inflamación del ilión, última parte del intestino delgado, ileitis, inflamación de la córnea y la conjuntiva del ojo, queratoconjuntivitis, inflamación del miocardio, miocarditis, inflamación del oído, otitis, inflamación de los pulmones, neumonía, inflamación del músculo voluntario, miostitis, miositis, inflamación de la médula ósea, osteomielitis, inflamación del riñón, nefritis.